Frieden
Allegro, allégresse d'un envol jaillissant, éloigne les tourments des nuits loin du sommeil, éloigne la tempête qui souffle les maigres espérances de la beauté des rêves, éloigne les sombres pensées esclaves de mes silences intérieurs. Doute onirique, invite l'allégresse à rompre tes tourments. Ris de cette fantaisie des couleurs de la nuit. Ris sans limite, à gorge déployée de cette farce burlesque d'être éloigné du rêve. Certitude rieuse, tu parles de mon tourment dans l'oraison de ton existence douillette. Le vide poétique qui danse comme un démon ardent, piétinant le salut de mon esprit et détruisant mes rêves, m'éloigne de nos rimes salutaires. Aïe aïe aïe, tristesse dans mon être. Aïe. Les rimes salutaires appartiennent à chacun. Ma chère certitude rieuse, accepte de partager cette soupe populaire que jalousement tu protèges comme une pépite précieuse. Écoutez les amis, indifférence arrive et vous apporte peut-être un accord mineur. Jubile, doute onirique. La rieuse certitude de notre écho de cœur te pardonne des rimes de partage que tu as dévorées cette nuit sans sommeil dans les bras de Morphée. Pardonnez-vous les amis d'être cette identité tordue qui sème la discorde. Dois-je me confondre, m'expatrier, changer d'identité, me résoudre à l'indifférence, poursuivre cette quête d'un absolu qui est le mien? SOS, SOS. Doute onirique pose un ultimatum. Indifférence, indifférente au sursaut du monde, nous ignore. Suis-je condamnée à creuser le chemin et à taire la discorde? Ma certitude rieuse est-elle en péril? Dois-je apprendre à oublier le rire, ce plein de vie qui du blanc se nourrit et du noir se sépare? Aïe, aïe, aïe. Doute onirique. Voyager dans la demeure secrète des errances nocturnes est une chance des poètes. La nuit hante les esprits tourmentés, et le tourment fabrique la couleur didactique du mot. Est-ce là ton accord mineur d'indifférence? La couleur du tourment? J'ignore le tourment. Ma raison d'être s'accorde avec ma quintessence, une poétique anomalie des valeurs sentimentales. Ave, Luna! Ton soleil d'espérance brille dans l'intervalle secret des éclipses. Ma pauvre indifférence, comment puis-je t'aider? Certitude rieuse. Indifférence accorde sentiment à un pénitent. Elle doit changer d'accord. Elle doit changer d'accord. Les sentiments d'indifférence sont l'instrument des pénitences dans le monde en sursaut. Les sentiments d'indifférence sont l'instrument des pénitences dans le monde en sursaut. Je dois changer d'accord. Les sentiments d'indifférence sont l'instrument des pénitences dans le monde en sursaut. Les sentiments d'indifférence sont l'instrument des pénitences dans le monde en sursaut. Tu dois changer, d'accord? Les sentiments
L'accord des notes rugissantes, multicolores, la survie silencieuse des paradis intimes doivent franchir l'indomptable. Courez les amis du désordre, dans l'intervalle muet de l'exaltante unité du vide. Courir sans interrompre le vidal des humeurs. Courir dans l'unité du vide dont l'exaltante profondeur nous attire. N'est-ce pas interrompre cette quête d'un absolu? Courir dans l'exaltante interruption du vide dont la profondeur m'émeut. Laisse-moi te l'apprendre! Le sursaut du monde dépasse nos errances. Notre illusion d'appartenance à de jolies formules magiques est notre désaccord. Fausse est votre partition dans la croyance des limites des hommes. Apprenez à jouer dans l'instrument de la mesure. Apprenez à jouer dans l'instrument de la mesure. Mais de quelle mesure veux-tu nous avertir? Apprendre à jouer dans l'instrument de la mesure, n'est-ce pas notre désillusion? Être dans la mesure de l'instrument choisi pour trouver un accord. Indifférence, tu veux faire de nous pauvres égarés des chemins de l'errance, pénétrants de nos sentiments. Sentiment, mais de quoi parlons-nous? Elle veut faire de vous, pauvres égarés des chemins de l'errance, la pénitence de vos sentiments. L'instrument de la mesure n'a pas de sentiment. Il veut faire de nous, pauvres égarés des chemins de l'errance, la pénitence de nos sentiments. Il guide notre course car du temps il s'empare. Il veut faire de nous, pauvres égarés des chemins de l'errance, la pénitence de nos sentiments. Il dénombre l'intervalle muet de l'unité du vide. Il veut faire de nous, pauvres égarés des chemins de l'errance, la pénitence de nos sentiments. Sentiment, mais de quoi parlons-nous? Mais à quoi bon livrer l'exaltation du magique instant de notre déraison? Certitude rieuse, tu mesures la raison de cette insoumission. L'exaltation est notre raison. Exaltation, exaltation, exaltation! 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 Ce sentiment effleure la partition de la mesure de nos insoumissions. Exaltation, exaltation, exaltation. Ce sentiment effleure la partition de la mesure de vos insoumissions. Dans quelle direction opposez-vous vos pas? Quelle direction pour vos pas? Marcher dans la mesure ne vous convient-il pas? Non, nous ne voulons pas marcher de ce pas. Nous sommes des êtres de lumière, qui ignorent sous contrôle le fabuleux fantasme. Parcourir un monde de sang, La mesure est cette demeure de l'exil sans pardon, des symphonies normées, claquent contre temps, le sang du bonheur. Non, ne voulez pas marcher de ce pas. Pour les wagons
là la grandeur du vide qui anime votre sentiment d'existence? Indifférence. Le vide qui anime ton sentiment d'existence n'a pas de profondeur. Quelle mesure nous invites-tu à partager? Ce nous donne la mesure. Ce nous plonge dans l'unité du vide. Ce nous est un sentiment de partage. Ce nous de Doutonérique est l'unité de mesure de la profondeur du vide, du sentiment de partage. Et que va-t-on devenir sans nous? Et que va-t-on devenir sans nous? Sans nous? Sans nous? Qu'allons-nous devenir? Sans nous? Sans nous, la différence. La Terre. La planète. L'univers farandole à la lumière des astres. Sans nous, la vie palpite. Démence de nos corps de nous vouloir en vivre. Démence de nos esprits de croire en cette vie. Démence de nos êtres. Témoins de cet accord muet du secret du silence. Alors, nous trois, âmes solitaires de guerre lasse, que rassemblons-nous dans cette mécanique du partage? Nous, Doutonérique, est l'enlacement du corps, de l'esprit, de l'être, l'enlacement du monde, de la terre, de l'univers. C'est le fracas incessant de la mécanique, de la démence sourde et muette, de l'existence en otage des mécanismes en mouvement. Nous devons apprendre l'existence. Vous devez apprendre l'existence. Inlassablement animé du désir profond d'appartenir à l'unité élévatrice, de l'enlacement de tous les éléments, du fracas des êtres et de la matière. Qui es-tu, cœur, pour raconter cette histoire de nos vies? Au plus profond de l'errance des êtres se balance un
où le magique instant des amours de l'être en errance sème l'irréductible envie d'exister. Jamais je n'atteindrai l'amour dont chante Calomnia. Ô belle incertitude rieuse, es-tu habité de cette envie d'exister? Là où le magique instant des amours de l'être en errance sème l'irréductible envie d'exister, dans mon corps il s'est installé. Cher doute onirique, cette belle envie d'exister, je peux te la promettre, si tu suis le chemin. Écoutez le chant de cœur. Là où les lanternes agitent la lumière de l'esprit vagabond, il nous invite dans la perte de nos esprits. Il traîne notre raison vers les profondeurs de l'aveuglement, là où l'obscurité déchaîne l'imaginaire. Nous devons revenir à la surface, là où le battement de l'instrument de la mesure enchaîne le mouvement perpétuel de nos secondes à vivre. Cœur a raison. Le mouvement incessant du silence intérieur habite nos dérisions. La fantastique épopée de croiser le chemin dans le magique instant des amours en errance nous émeut, dans l'infinie raison de poursuivre cette trace de nous-mêmes. Crois-tu, certitude rieuse, en l'ouragan intime, perdu dans les méandres d'un esprit torturé par l'insondable? Je t'écoute, doute onirique. J'entends ton ennemi intérieur. Il dévore tes rêves. Chasse cet ouragan. Tu dois trouver ton souffle. Je suis torturé, ébloui, anéanti. La lumière de la féerique dimension ardente des croyances me plonge dans le tempo bruyant de l'incertitude. J'ai tout derrière ce masque qui tient ma vie de pantin, là où me portent mes nuits. Ave maman, qu'as-tu fait de moi cette nuit si divine? Réveille-toi, doute onirique. La mélodie charmeuse qui berce nos errances peut changer de tempo. Berceuse-en do, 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 do. Berceuse-en la, mi, la, mi, la, mi, la, mi, la, mi, la, mi, la, mi. Je t'en prie, réveille-toi. Accepte le chemin de partage. Réveille-toi, tu dors debout, tu chantes la nuit et tu pleures à l'insomnie. As-tu pensé à nous, à nos jours de labeur et à nos nuits sans repos? Tu sèmes la discorde. Je ne suis pas comme toi, indifférence. Ma vie est ainsi faite. J'apprends à me connaître. Long est le chemin. La société de l'instrument de la mesure dont tu nous chantes ne donne pas lourd des doutes oniriques comme moi. Tu pleures sur la douleur que tu as fabriquée. Que fais-tu de tes jours sans l'instrument de la mesure?
coule de mes heures d'insomnie. Triste vie dans l'extase, jalonnée de ma folie. Chante faiblesse en phase. Et me voilà maudit. Ha ha! Doutoniric est notre voisin poète. Il enchante mes nuits et me donne envie de rire de la vie. Doutoniric est un poète. Il chante dans l'encre de la nuit les belles poésies pour apaiser son cœur meurtri. Doit-on l'aider? Doit-on le condamner? L'aider? Le condamner? Qui en a le pouvoir? L'aider, le condamner. J'en appelle à la folie du monde. Doutoniric, toi t'apprends nos instruments de la mesure. L'aider, le condamner, j'en appelle à la folie du monde. Crions, dansons, chantons les esprits poètes. Laissons vivre nos envies enfouies dans la mesure et laissons pénétrer dans nos corps force et démesure. Je suis poète, je chante la nuit, condamné je le suis, la vie dans l'exil de l'indifférence m'oblige à chaque instant te dire qui je suis. Ô souffrance chaque fois renouvelée,
Unité du vide. Ce monde en dépression léger comme une bulle. Énigmatique monde des hommes, de battre la mesure dans le tempo bruyant de l'incertitude. Pour apparaître et disparaître. Pourquoi devons-nous comparaître dans cette phase de nous-mêmes? Machine à fabriquer le monde appartient-elle aux hommes? La machine à fabriquer le monde appartient-elle aux hommes? Devez-vous comparaître dans cette face de vous-même, apparaître dans le tempo de l'instrument et disparaître dans la mesure? Devons-nous croire au Père Noël? Cet homme du miracle dans notre souvenir de l'enfance, cet homme de distraction est-il dans la mesure venue du ventre de la terre? Il apparaît, disparaît, et nous laisse face à nos comparaisons, nos miracles, nos vides, nos besoins de remplir. Vos enfants, seul le miracle de vos vies est-il enfoui dans vos croyances? Vos enfants, seul le miracle de vos vies est-il enfoui dans l'ignorance? Douce enfants, seul le miracle de vos vies est-il enfoui dans vos croyances? Douce enfants, seul le miracle de vos vies est-il enfoui dans l'ignorance? Douce enfants, seul le miracle de vos vies est-il enfoui dans vos croyances? Douce enfants, seul le miracle de vos vies est-il enfoui dans l'ignorance? Tous enfants, seul le miracle de vos vies est-il enfoui dans vos croyances? Tous enfants, seul le miracle de vos vies est-il enfoui dans l'ignorance? Tous enfants, seul le miracle de vos vies est-il enfoui dans vos croyances? Tous enfants, seul le miracle de vos vies est-il enfoui dans l'ignorance? Tous enfants, seul le miracle de vos vies est-il enfoui dans vos croyances? Tous enfants, seul le miracle de vos vies est-il enfoui dans l'ignorance? L'ignorance, l'ignorance, l'ignorance. Être cet homme bonnet de clou, dans la dérision de la face déformée. Être cet homme bonnet de clou, être cet homme bonnet de clou, être cet homme bonnet de clou, dans la dérision de ce poète égaré. Être cet homme bonnet de clou, cet homme bonnet de clou, à la poésie débranchée, à la folie suprême de l'espérance d'être un jour aimé dans cette monde de résistance. Je suis ce poète au nez de clown. La nuit je pense les mots des filles des clowns. Croyance nez de clown, ignorance, je suis poète. La nuit je pense les mots des filles des clowns. Croyance
femme sans émotion. La nuit je dors, le lit des clowns, mais à quoi bon? Croyance, ignorance, Qui êtes-vous face à vous-même? Des êtres de croyance? Des êtres d'ignorance? Des nez de clown? Indifférents? Sensibles? Émus? Mais que partagez-vous? Où s'écrivent vos rimes salutaires? Êtes-vous des êtres de partage? Êtes-vous des êtres de naufrage? Êtes-vous des êtres de bon voisinage? Les êtres de partage. Le sommes-nous? Des êtres de Des partage. êtres de bon voisinage? Sommes-nous Quoi dites-vous? En être de partage. À Un quoi être de servir naufrage, vous l'avez devant vous, mais. En être de naufrage. Naufrage. En être de bon Des êtres de partage, le sommes-nous? Des En êtres être de partage. voisinage. En être de partage. Des êtres de naufrage. Adieu! Belle promesse de grandir dans un monde d'amour et de liberté. Vous souvenez-vous de notre enthousiasme à chanter la liberté et à idéaliser la fraternité? Amis de tous les horizons, accordons nos violons pour jouer en liberté des joies du monde entier. Amis de tous les horizons, accordons nos diapasons pour ouvrir cet espace infini des peuples du monde entier. Sommes-nous des accordéons, des diapasons, des ébulons, au ressort obturé à la vie cloisonnée? Amis de tous les horizons, accordons nos pardons pour écrire sans fin l'hymne de l'amour partagé. Sommes-nous de tristes larrons gisant au panthéon, l'esprit dans la pierre coupée de l'univers? Amis de tous les horizons, accordons nos partitions pour écrire de seul cœur la paix du monde entier. Amis de tous les horizons, accordons nos partitions pour écrire de seul cœur la paix du monde entier. Chassons de nos esprits obturés les infamies futiles, dévoreuses de nos êtres vaillants, destructrices acharnées de nos idéaux joyeux, lumière messagère du réchauffement de nos intérieurs malmenés. Amis, voisins, pouvons-nous apprendre la grâce d'être en vie? Amis, voisins, pouvez-vous apprendre la grâce d'être en vie? Pouvez-vous défendre la petite étincelle, ce joyau lumineux couronnant nos intimes libertés? De répéter en chœur, liberté, égalité, fraternité. Liberté, égalité, fraternité dans le royaume intime, à partager. Trouvons le courage de l'habiter. Courage, amis, voisins. Faisons de cet hymne un acte de constitution, le lien privilégié gravé dans la mémoire intime. Donnons-nous le courage de cet affrontement face à nous-mêmes. Donnez-vous le courage de cet affrontement face à vous-même. Regardez la couleur de vos idées. Regardez le ciel de vos intimes libertés. Douceurs ou douleurs à réparer.
La divine comédie en appelle au sens profond de votre intime constitution. Notre intime constitution! Oh, tante, pourquoi la divine comédie? Pourquoi la divine comédie? Notre constitution. Ne peut-on l'exprimer ensemble dans l'écriture citoyenne des beautés de l'instant? Ah! Qu'en penses-tu? Indifférence? La beauté de l'instant parle d'elle-même. Et que feras-tu l'instant suivant? Que ferez-vous de l'instant suivant? Mais que ferez-vous? Je garderai la beauté de l'instant précédent et j'apprendrai à transformer les instants suivants en instants de beauté. Les instants de beauté habitent dans nos pensées. Invitons-les dans nos refuges avant qu'ils ne s'échappent. Et toi, indifférence, que fais-tu l'instant suivant? Et l'instant suivant est-il différent de celui qui le précède? L'instrument de la mesure dont je vous parle contrôle les instants. Mon esprit ne connaît pas le doute de l'instant suivant. Il connaît les règles de l'instrument. L'instrument de la mesure connaît l'instant suivant. L'instrument de la mesure connaît l'instant suivant. Connaître la règle de l'instrument permet de vivre loin du doute. Qui es-tu, indifférence, face à toi-même? Face à moi-même, je suis moi-même. Face à elle-même, elle est elle-même. Face à elle-même, elle est elle-même. Et toi, certitude rieuse, qui es-tu face à toi-même? Face à moi-même, doute onirique. Je suis dans la fantaisie de l'existence. J'observe ce monde pour comprendre ma mesure. J'observe ce monde dans sa démesure de l'instrument. Face à elle-même, elle observe ce monde dans la démesure de l'instrument. Face à elle-même, elle est dans la fantaisie de l'existence. Face à elle-même, elle est dans la fantaisie de l'existence. Elle observe le monde pour comprendre sa mesure. Elle observe le monde dans sa démesure de l'instrument. Et toi, Doutonique, qui es-tu face à toi-même? Face à moi-même, je vis en dehors du temps. J'observe le monde dans la mesure de mon idée du monde. J'observe l'instrument et je cherche sa mesure. Il observe le monde dans la mesure de son monde. Il observe l'instrument et il cherche la mesure. Doute onirique observe l'instrument et cherche la mesure. Doute onirique cherche la mesure. Et toi, indifférence, qui es-tu? Face à toi-même, sans l'instrument de la mesure. Sans l'instrument de la mesure? Mais à quoi bon? Ce questionnement nous fait perdre notre temps. Le monde est dans la mesure de l'instrument.
poétique de l'abandon de nos entrailles. Sans l'instrument de la mesure, mais le monde devient cette machine infernale. Mais les citoyens en errance dans un monde sans lendemain. Liberté, égalité, fragilité. Nous voulons tous atteindre les sommets d'une citoyenneté radieuse, libre, égale et fraternelle. Nos chemins de partage ne connaissent pas les mêmes rimes salutaires. Être face à nous-mêmes, libérés des contraintes du temps, dirigés par nos instants de vie, construisant l'apparition de nos êtres comme le lien nécessaire à l'existence, nous rappelle que sans la vie, l'histoire se fait mémoire. Sans l'histoire, la vie nous invite à inventer. Et que devient la vie sans mémoire? Devons-nous réinventer l'histoire? Et pourquoi pas? L'histoire humaine est lourde de mémoire. On se bat dans cette écriture des hommes, mais qui est le concepteur? Les mémoires, l'histoire, la vie, l'homme. Mais qui est le concepteur? La mémoire, l'histoire, la vie. L'homme lui-même, l'homme face à lui-même. Et la mémoire, l'histoire, la vie, l'homme. Mais qui? Qui de nous-mêmes appartient à la mémoire, à l'histoire, à la vie, à l'homme? Est-ce la loi du pouvoir des hommes? Ce qui? Qui voudrais-tu que ça appartienne, certitude rieuse? À nous-mêmes. À vous-même, ce qui appartient, vous le devez à la vie. L'histoire est une partie de la mémoire. La mémoire une partie de l'histoire. Et la vie s'écrit Dante. Quelle divine comédie je suis. Moi, la vie entre les mains, au cœur désarmé, et au cerveau assoiffé d'imposer la mesure. Alors, nous, pauvres élus de la vie, qui s'en mêlent dans la mesure, qui va démêler notre histoire? Qui?
toi, indifférence. La mesure des rimes salutaires, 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 salutaires. Pourquoi ne pas faire d'une pierre deux coups pour écrire les rimes salutaires? Entrons dans cet air nouveau, rythme dissolu, entre la terre et le ciel, dedans, dehors. Un chant temporel de nos grâces et de nos disgrâces. Oui, un truc à nous, juste à nous, rempli de nos tumultes affectifs et de nos exubérances mentales, comme le chant muet des étoiles. Comme le chant muet des étoiles, écoutez vibrer dans l'antre secret de vos mémoires, ce tumulte affectif rempli de vos grâces et de vos disgrâces. Résonne inlassablement comme il faut le droit d'aimer les battements d'un nouveau monde. Le tic-tac des étoiles, le tumulte de vos corps éblouis dans l'exaltante beauté de la pensée fugueuse. Ne craignez pas cette aventure humaine. Partagez avec exaltation ces moments citoyens, offrant les matrices de vos intimes libertés. Cher cœur, que serions-nous sans ta sagesse salutaire? Indifférence. Continuons ce bavardage sur le temps suspendu dans les étoiles. Écoutons l'enseignement de cœur. J'accepte de vivre cette expérience avec toi, doux lyrique. Je l'ai dans les étoiles. J'accepte de vivre cette expérience du temps suspendu dans les étoiles. Avec vous, mes amis.
Sera-t-elle toujours dans l'ombre du mystère, soumise aux lois dictées par les hommes, en attendant l'amour